Ó ma adoror mari ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait. Ó ma adoror mari ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait. 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctho gorí dut hábali. 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctho gorí dut hábali. E hotá monot uçé dé ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait. Ó ma adoror mari ma, tui sára afon kiyé nai duniyait ma. Tui sára afon kiyé nai duniyait. Añárar Moulana Ali Johar sáheb huzuror ma duniyaittún furai giyé hoddin óiya? Moulana Usama sáhebor ma duniyaittún furai giyé hoddin óiya? Allahu Akbar. Uggwá hádisor mikká sailé, tará duní zonor ma kualot gíla ful fuçáiyore giyé dé. Allah kobul gorouk, amin hoón. Allar nobi hádisor maze formadde, "إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله." Allar nobiye formadde, zettót maze bóle manúic ókkol duniyaittún entekal ói zai, انقطع عنه عمله, Allar nobiye formadde, ibáttun bóle ibar amol ókkol bekkín bóle alok ói zagói. Amol bekkín ki ói zagói? Alok ói zagói. إلا من ثلاث. Allar nobiye formadde, kintu tinnán amol bóle alida no ói, juda no ói. Allar nobiye formadde, tinnán amol bóle manúic ókkol moronor baade yó tinnán jinis bóle jari táke. Allar nobiye foriskar bábe formadde, إلا من صدقة جارية. Honókiya zodi moribar age sodkaye jariya gorí giyé dé óile, musolmanor jomaat ól, sodkaye jariya gorí giyé dé óile manúic mara zonor baade yó bóle Allah pak Porwardegare alom sodkaye jariyar suwab bóle ibar koboror maze bar bar foóñsat táke. Musolmanor jomaat ól, mosjid ekkán bañdí di giyé goi. Mosjid yíanor maze manúic ókkole nomaz forat táke. Endilla mosjid yíanor maze ai aiyóre telawote Kuran ókkol gorat táke. Mosjid yíanor maze zikir askar gorat táke. Endilla ekkán mosjid zodi honókiya bañdí di zai faijjé dé óile, moronor baade yó bóle koboror maze suwab zat táke. Sodkaye jariya, sodkaye ki bóle? Jariya. Musolmanor jomaat ól, e hotálla bóliyóre duniyait táka obostár maze zeddúr fare eddúr cesta goríyóre sodkaye jariya goríballa cesta goríban. Ze honó zagar maze, honó zagar maze endilla uggwá góri diballa cesta goríban. Honó zagar maze ekkán mosjid bañdí diballa cesta goríban, mosjidor maze uggwá góri diballa cesta goríban. Mosjidor maze sementor bosta dibolla cesta goriban. Musolmanor jomaat ól, hás gorí sodkaye jariya ólor bútottun añí zeddur risarc gorí failam, mosjidot di faille beci faida. Mosjidot di faille ki beci? Faida beci. Musolmanor jomaat ól, kiyólla hoi faro ni? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "من بنى لله مسجدا", honó uggwá maincé zodi Allar waste, Allare razi goribar niyote ekkán mosjid bañdí fare de óile, Allah pak Porwardegare alome formadde, "بنى الله له بيتا في الجنة". Allar nobiye formadde, manúic ibálla bóli jonnotor maze ekkán gór bañdá zaibo, ibálla ekkán gór bañdá zaibo jonnotor maze. Ze gór honódin fana no óibo, ze góror maze golonor baade honó dóronor tension nái, ze góror maze golonor baade honó dóronor cók cúba nái, cántiye cántit táiba. Jonnotor gór dan goribo, tuñí zodi ekkán mosjid bani di faijjó de óile. Kiyá? Jonnot di faile, e tension asé né? Namate kar tension asé né? بهشت آن جا که آزار نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. بهشت آن جا که آزار نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Duniyair maze ekkán mosjid bani dile Allah jonnotot ekkán ki banibo bóle? Dibo de hone? Dibo de hone? Allah. Allah dibo hoiyé de ere honó hotá lossor óibo né? Nomate óibo né? Kuranor maze esposto bábe asé. Allah formadde, "ومن أوفى بعهده من الله." Allattún bare wada falonkari, wadare furon goróinna hon asé? Subhanallah, hon. Dibo né naki no dibo jonnot? Dibo. Duniyait ekkán ki bani farile? Yián to uggwá mone mone sual. Yián to uggwá mone mone sual. Añí ziín hoói iín ekká foriskar goríbolla cesta gorí. Zafsa no rakí hotá, cesta gorí diri. Onorá buzíban no buzíban, iín Allah toufik dile buzíban, añí cesta gorí di buzái dibolla. Ehón uggwá mone mone sual no aiyé onoráttun. Keén? Hoóde huzur thík asé, jonnotor maze Allah gór ekkán baníbo hoódde yián buzí faillám. Kúb cánti lager, arzu yó lager, lalsí yó lager loibolla. Tobe ekkán hotá óilde, ó huzur, añárattún mosjid banibar moto añárattún thiañ foicá nái. Ekkán guñça mosjid bani dibolla bout thiañr dorkar asé. Kemfor ekkán mosjid bani lodda prai onor 2 óite 3 lak thiañ foijjonto hóros ói zagói. Añára 2000, 3000 thiañ uddá mosjidot din no farir. Mone kúb hoór, arzu kúb lager, tobe ekkán mosjid añára banito no farir. Keén goille faijjum de? Endilla sual goijjum de yián Allah pak Porwardegar alome zane né naki no zane? Zane. Allah tolla, Allar nobir maiddome Allah elka gorí di, aró uggwá hádis ki goijjé dahái diyé. Keén hoiyé? Allar nobiye formar, "من بنى لله مسجدا", honó uggwá maincé zodi Allalla bóli óre ekkán mosjid baindé de óile Allare razi goríbolla bóli óre, hottór hoi faróne, "كمفحص قطاة", Allar nobiye formadde, ó kuaijja fukor bahas de ettór banile bóle Allah ekkán gór banibo. "بنى الله له بيتا في الجنة كمفحص قطاة", hottór, kotat, kotat hoóde uggwá faigoró hoó, íbare añárar bácar maze ki hoó ya? Hanhaça faik, hanhaça faik sino na? No mate ya? Hanhaça faik no sino? Bormar hotá forai giyói. Há? Bekkún Ruáingga, Ruáingga no falla. Hanhaça faik monot forer né? Dui faikka, dui faikka engori engori uiththó diya. Hanhaça faikor baha gasór hoddúr agat? Gasór hoddúr agat? Macállah, buzér de, uno no mati táikke de na. Gasór hoddúr agat, beci agat en hoitó saár de ya. Noi, hanhaça faike baha bañdé hoçé, haindát, hoçé? Hanhaça faike zettór baha bañdé. Ettór forimane zodi honókiya mosjidor maze hóros goijjé de óile, mosjidolla ettór forimane zodi hóros goijjé de óile, Allar nobiye formadde, "بنى الله له بيتا في الجنة", íballa bóli óre ekkán mosjid, ekkán gór jonnotor maze Allah toiyar goríbo, subhanallah. Ei hísafe mosjidor maze sanda goríbar cómot maze fañssán it dile hamot aibó né náki no aibó? Uggúa sementor bosta dile hamot aibó né náki no aibó? Mosjidor maze honókiya zodi endilla, onor mosjidor maze uggúa gunar ban dile hazot aibó né náki no aibó? Allah añára bekkúnore buzí buzí amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Tóile manúic mori zaigói baade yó jari táke dé, ér bútottún ek nombor ki hoilam? Sodkaye jariya. Ek nombor ki hoilam? Sodkaye jariya. Etolla Allar nobiye formadde, honó uggúa manúic mori zargói de óile, amolor rosi bekkín bóle haçi zagói, amol dóro, ar honó dóronor baki no táke. Tinnán amol sob somoi jari táke bóle, kiyamot foijjonto jari táibo, inor suwab fat táibo. Ek nombor maze sodkaye jariya. Sodkaye jariya, zeén niki mosjidor maze gora zai, endilla one hefzohánar maze yó gorí fariban, endilla madrasar maze yó gorí fariban. Zeén niki honó uggúa hefzohánar fuare uggúa Kuran Córif loi dila, Kuran ibá zodi hefzohánar fua ibáye forat táke óile, zetodin foijjonto forat táibo, etodin foijjonto tuáñr koboror maze suwab foóñsat táibo. Hefzohána ekkán bañdí dila, tuñí zodi mori giyó goi de óile hefzohána yián zetodin foijjonto baki táibo, etodin foijjonto tuáñr hefzohánar suwab tuáñr koborot zat táibo. Ei hísafe hefzohána bañdí dile hamot aibó, hefzohána bañdí dile ki aibó? Hazot aibó. Musolmanor jamaat ól, sodkaye jariya za faro ta goríba, hás gorí óre sodkaye jariyar bútore mosjidor hamor maze hóros goríballa cesta goríba. Allah pak Porwardegare alom añárare moribar age endilla sodkaye jariya gorí faribálla toufik enayot formok. Fariban né incállah? Tóile manúic mori zaile ói tinnán jinis baki táke dé, ér bútottún ek nombor ki hoilam? Mató na, ki hoilam? Sodkaye jariya. Sodka goríle laf né gunári? Na, aijja morar somporke hotá hoidde, morile keén keén gora foribó de hoidde. Mori baade lafot tákibo de, mori baade hazot laibo de jinis ín dahá za foribó añáttun. Ene añí ayat ar dilam, ekká foijjilam. Tar baade iín hoitó huzur ekkán gorí icára goijjé, iín hoitó saidde añí. Mori baade hazot aibo de, jinis ín dahá diya foredde. Sodka goille laf né gunári? Mató na? Laf né gunári? Allar nobiye formadde, sodkar dara bola musibot dur ói zagói bóle, subhanallah hon. Sodkar dara ki dur ói zagói? Bola musibot dur ói zagói. Thénghalir maze uggúa manúic asé. Añár madrasa óilde Thénghali. Thénghalit uggúa manúic asé, eto bebsa goré, eto maincóttun gunári foré, manúic íbattun honódin gunári no foré, bebsar maze barbar borkot táke. Subhanallah hon. Fua íba uggúa hoicca fua, dóro na íbar moto uggúa fua yar ranga gorí óre. Fua íba bebsa goré de duanor maze arang táibo hom fokke 25 lokko thiañr. Ho lokko thiañr? 25 lokko thiañr arang. Kormosari fuain eén cúndor gorí duan besé de, honódin fua íbattún nam muk andár nái, honódin honó zagar maze ogothon goitté de nái bóle. Añí risarc gorí sailam de, fua íbar giyan maze eto beci borkot keno? Fua íbar ekkán añí hásiyot tuwai failam de, ze honó uggúa alem zodi endilla onor sada goittó giyé, honó uggúa bíkkuk kúzito giyé, magoinna magito giyé, honó uggúa foróinna fuaye hát baraiyé, honódin fua íbaye, duainna íbaye firaiyé de en no táibo, hoó de subhanallah. Sodka goijjé de musibotottún Allah basar né náki no basar? Basar né náki no basar? Ekkán. Dui nomboror maze sodka goríle bóle Allah háyator maze borkot de. Háyatot ki de bóle? Borkot de. Musolmanor jamaat ól, sodka goródde óile háyator maze borkot fa zai. Añí onoráre uggúa mesal dile buzí fariban. Hozorote Daud alaihissalatu wassalam hoódde íba boro nobi né náki cóño nobi hon sai? Daud alaihissalam boro nobi né cóño nobi? Daud alaihissalatu wassalamor uore nazel óiye de íba ki kitab? No mate? Zobur. Hodún Injil hoitó saádde ya. Injil íba uzu ói giyé de. Injil hoitó saádde hodún, Injil har uore nazel óiye? Oto macállah, eçé guna na beci ki amikká asé de ya. Injil har uore? Injil kitab íba Isa alaihissalatu wassalam. Tourat har uore? Kuran har uore ar hoó foribo né? Iyene nai. Urrai bole de hoiddiya. Hé, Kuran tóile Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor uore nazil óiye. Hozorote Daud alaihissalatu wassalam Azrail alaihissalatu wassalam loi dahá gorí faitto bóle, subhanallah. Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam loi ki goittó? Dahá goittó. Fottek din bóle endilla nizor ummot ókkolor loiyóre endilla boyan coyan goré diya, étto bóle dhákottún maincór cókol dóriyóre Azrail alaihissalatu wassalam dhákottún aái boi táito, subhanallah. Azrail alaihissalatu wassalam hoódde ibá manúic né feresta? Manúic. Honogói manúic hoi fán laiggá? Manúic né feresta? Feresta. Feresta zibá asé, ibá uá onor zeén mone hoó eén óit fare. Keén óit fare? يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta hoódde ibá bóle zeén mone hoó eén óit fare, nizor cókol bodolit fare. لا يأكلون ولا يشربون. Feresta hoódde úne no há, no fiye. Musolmanor jamaat ól, Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam bóle Hozorote Daud alaihissalatu wassalamor dhákottún aiyóre boi táikke de cómot maze bóle boyan gorédde cómot maze, zettót maze bóle boyan céc ói giyé goi, etukkúnot maze Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam hoódde, "Ó Daud alaihissalatu wassalam, onor muúnttun ze uggúa noujuwan fua dahá zar, ibá uá kessúkkún baade duniyaittún entekal ói zaiboi." Duniyaittún ki ói zaiboi? Entekal ói zaiboi. Sódka goríle onor umoror maze borkot óiye de yián dahái diya. Sódka goríle umoror maze borkot óiye de, háyator maze borkot óiye de yián dahái de, saiyón gongori, gongori mone raikkón. Tofsire Baidowi hoiyóre uggúa Kuranor tofsiror kitab asé, Kuranor tofsir asé. Ibár maze Allama Fokhruddin Razi rahmatullahi alaihi gótna yián ainní. Keén? Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam dhákottún boiçá, Daud alaihissalatu wassalam eilla muúnttun loiyóre boyan gorédde eçé, juan fua uggúare ki icára goríyore Azrail alaihissalatu wassalame hoódde, ibá kessúkkún fore ki zaibo? Mara zaibo. Kessúkkún fore mara zaibo. Eén hoiyadde Hozorote Daud alaihissalatu wassalam bóle bicí sinta gorér, mare, noujuwan fua mori zaibo de niki tóile, yá Allar hókum óile mori zaibo de tóile. Eén hoiyóre manúic bekkún uçíyore giyé goi. Tar foddin zettót maze óiye bóle, etukkúnot maze bóle manúic ókkol abar boyan fúnibolla bóliyore ailó. Daud alaihissalatu wassalam bóle abar boyan cúru gorí dilo. Etukkúnot maze Hozorote Azrail alaihissalatu wassalam dhákottún boilo. Etukkúnot maze bóle, ó noujuwan zibá goto hailla mara zaibo bóli hoilo, noujuwan fua ibá bóle abar muúnttun aiyóre boi táikke. Subhanallah hoó na bái. Goto hailla mori zaibo hoiyé de kessúkkún baade, gónta 2 góntar bútore siriyal aiccé, ibár mori zaibo hoiyé de hone? Azrail alaihissalatu wassalame. Ehón saádde goto hailla 2 gónta baade no, ek din ek rait baade ódode abar mojlisot aiccé. Sual gorá foribó né naki no foribó? Hozorote Daud alaihissalatu wassalam bóle Azrail alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Azrail bái, gótna yián to buzí no faillám. Keén óiye de? Ibá to kessúkkún fore mara zaibo bóli hoilan. Ehón to mara no zade dekír, ki obosta kessú no buzílam." Eén zettót hoiyé, Hozorote Azrail alaihissalatu wassalame hoódde bóle, hoódde, "Tuñí ze sual goijjó, e sual añí Allar dorbarot goijjí." Subhanallah hoó na bái. Azrail alaihissalatu wassalame zettót maze bóle listí mutabek noujuwan fua ibáre ruh kobos goríballa bóli sar, ruh goríballa bóli sar, etukkúnot Allah dhak mari hoódde bóle, "Ó Azrail, tui fua ibár ruh no horis, fua ibáre tui no maris, fua ibáre aró 60 bosór háyat barai de." Subhanallah. Ho bosór háyat? 60 bosór háyat. Azrail alaihissalatu wassalame fusár gorédde, "Kiyólla 60 bosór háyat barai ditam?" Allah hoódde bóle, "Ó Azrail, ó goto hailla Daud alaihissalatu wassalamor mojlisottún neeliyóre, onor neeli zaibar cómot maze duaror maze uggúa magoinna, Banglat hoilé bíkkuk, hát thainne, hát thainne de cómot maze fua ibár ze hom maze át golai di, zaá accíl taá eéngorí kuñsai loiyóre, bíkkuk íbare, magoinna íbare di félail de, éçe hothíya asé de fua íba nize no zane. Tobe íte no zanileyó Allah hoódde aññí zanim né náki no zanim? Ke Allah fiñorar fet horáni buzé né náki no buzé? Allah lutuli fukor matá horáni to buzé né náki no buzé? Eto bekkín buzé de tolla, Allah hoódde íte hoi no failleyó, aññí nize zani de, ítar zefot maze 6 thiañ accíl, ho thiañ? 6 thiañ, ho thiañ accíl? 6 thiañ. Allar dorbaror maze honókkan jinis dile hom fokké bodola hotó fa? Wal hasanatu bi ashri amsaliha. Ze honókkan ham goríba, bála ham goríba, Allar fokkóttun bodola ebbe hom fokké 10 faiba. Ebbe hom fokké ki faiba? 10 faiba. Etolla Allah hoódde aññí ebbe hom dile hotó di? 10 di. Ei hísafe 1 thiañr bodola 10 bosór gorí gorí baraile ho bosór ówa fore? 60 bosór ówa fore. Allah hoódde, "Ó Azrail, 1 thiañr bodola 10 bosór dóri barai dilam, onor 6 10-e 60, 60 bosór hayat juan íbare barai dógoi." Subhanallah, hoó bái. Sodkar maiddome hayat baijjé né náki no bare? No mato, hayat baijjé né náki no bare? Etolla Allah formadde, Allar nobiye formadde, sodka goró, musibot dur óibo, sodka goró, hayator maze borkot óibo. Subhanallah, hoó bái. Ei hísafe sodka hairot goríle laf né náki gunári? No mato, laf né náki gunári? Ehón talibe elóm ókkolore sodka hairot goitté hoilé, talibe elóm ókkol madrasar fuain sáin dóre, onor ki goitté ailé, sala goitté ailé, sodka hairot goitté hoilé, nam muk andár goré né náki no goré? No mato, goré né náki no goré? Aha, nam muk andár goródde, nam muk andár no goijjó. Fuain sáin dóre sodka hísafe hábaiban, fuain sáin dóre cúndor gorí eklasor sáte zagir rakíban, sanda goitté óile sanda diban, diyó de óile tuáñr laf óibo de, diyó de óile ki óibo de? Tuáñr laf óibo de. Ó bái ain, ehón tolla bóli óre, ki no goríban, nam muk andár no goríban, sanda goróinna ailé motor mok bagi aiyére no hoiban. Kiyá? Tuáñttún dite mone hoilé diban, dite mone no hoilé ki hoiban? قول معروف خير من صدقة يتبعها أذى. One diyóre gail donottún bare, diyóre tecoronottún bare, keén gorónnan beci bála, cúndor cúndor hotá hoiba. Ó bái, góror maze thiañ foicá no kular, ehón tolla bóli toré di no farir, añárálla ekká dua goijjó, tuáñrálla añára dua goijjóm. Eén hoiyóre bidai diban, nogót geçaiban, mok bagi gólor gái, goi ókkol gólor gái, onor magoinna gólor gái, dua horat do bóli, moloi ókkolore yá din sanda no hoótto. Horat hoó de, dua horat no bóle yá, horat bóle. Dekón né ki obosta? Gom óiye horat hoiyé de, horat no íba, íba háirat, íba kirat? Íba háirat ottu horat banai felaiyé de. Háirat mani bálai ókkol, háirat mani ki? Bálai ókkol. To bálai dite hoiyé de gom óiye de, horat íba kintu onor kiyór maze, añárar bácar maze beizzot cóbdo óileyo, íbar mani óilde bálai, íbar mani óilde ki? Bálai dite hoódde gom óiye, kúb gom hók, aró hók. Etolla ki hoitó sailam de, añára ek nombor amol, moronor baade jari tákibo de ki amol hoilam? Mató na, ki táibo? Sodkaye jariya. Allah pak Porwardegar alamor nobiye formadde, etolla, إلا من صدقة جارية, sodkaye jariya ki táibo bóle? Baki tákibo. Sodkaye jariyar amol, sodkaye jariyar suwab kobor foijjonto foóñsat táibo. Allah añára bekkúnore moribar agendilla sodkaye jariya goríyore, onor sodkaye jariya inor suwab mori baade yó hásil gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. Yá ek nombor giyé de no? Hoán jinis baki táibo hoilam? Tinnán. Yá dui nombor. Dui nombor ot maze Allar nobiye formadde, أو ولد صالح يدعو له. Aijja yián hóbor diya. Allar nobiye formadde, moronor baade honó uggwá endilla nekkar fua rakí zai faijjó de óile, ze nekkar fuaye nizor maa mara giyé de óile maalla dua gorí, ze nekkar fuaye nizor baf mara giyé de óile nizor bafolla bóli ere dua gorí. Musolmanor jamaat ól, cúdu fua eri giyé en no hoi, bolke keén hoiyé, أو ولد صالح, en uggwá nekkar fua eri giyé de óile, cúdu fua né náki nekkar fua hoiyé hon zai? Cúdu fua né náki nekkar fua? أو ولد صالح, en uggwá nekkar fua, يدعو له, zalla bóliyore, zibáye nizor maa bafolla bóliyore dua gorí, maa mara zaile maalla dua gorí, baf mara giyé de óile bafolla dua goré. Ze honó thaimor maze namazor baade ebbe no fare de óile ekbar óre Allar hañsé dua gorí, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Musolmanor jomaat ól, monot raiban, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Amol yián beci beci goríbolla cesta goríban. Ei dua ziba goittó goríbar maze hiyal gorí sai fariba. Musolmanor jomaat ól, Allah ki cúndoijja dua dahái diye sóna. "رب ارحمهما." Ó Allah, ma baf duní zonore tuñí rahám goró. Ma baf duní zonore ki goró? Rahám goró. Ma baf duní zonore rahám goittó hoiyé dé eçé. Musolmanor jomaat ól, "ارحمهما" hoiyé dé. "في الدنيا" yó no hoi, "وفي الآخرة" eno no hoi. Arobi biyakoron buzíballa cesta goríban, inde boicó na. Siyarate. Arobi biyakoron buzón, añí onorare ekkán hotá buzai, yián dukká siyan hotá buzai. Dua íba goitté moza lage fán. Etolla yián dukká siyan hotá buzai di. Gom gorí ekká diyan don saiya. Keén hoitó hoiyé dé, íba hattú hattú no aiyé sai hattú lo. "رب ارحمهما" hattú no aiyé, ítara hattú lo. Bekkún to aiyé tóile, sai ar muge muge, onottú no aiyé. Aiyé de un no, no aiyé de un tulte hoiddé aiyé. Sai tóile ar muge muge ebbar hon bekkún ma bafor niyote. "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Eklasor niyote hoiyon gilgói. Ebar aiyón, "رب ارحمهما" maze ekkán siyan hotá buzón. Ma baf hoóde mori zaile hoibo de falla, no moille no hoibo falla no. Allah hoódde, "قل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Ó nobi, tuñí hoó, keén hoó? "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Tuáñr ma baf duniyait táile yó, akératot mori giyói de óile yó, dunú obostár maze ma bafolla, "رب ارحمهما كما ربياني صغيرا." Eén hoiba, siyan hotá ki hoiyum hoilam de, Allattún duar goródde, onor íbar maze añára ekkána gorí nozor gorí sai, Allare hoódde, "رب، أي میرے رب, ó añáre faloinna, ارحمهما, tará duní zonore rahám goró, tará duní zonore rahám goró." Duniyait hoiyé né? No mate, duniyait hoiyé né? Duniyait hoiyé né? No, akératot hoiyé né? No. Ekkán kaida asé Arobir maze, "المطلق يجري على إطلاقه." Mutlok hoódde íba nizor etlakor uore jari ói, no buzí. Mutlok hoódde íba nizor etlakor uore ki ói? Jari ói. Onorattú kothin mikká óiye hotá. Mutlok nizor etlakor uore jari ói mani fen no dito ói na, attú thánda lagi zargói de. Mutlok hoódde íba nizor etlakor uore jari ói, Arobi biyakoron no buzíban, mesal dile buzíban. Mesal sóna. Kintu zodi baáttun honó uggúa department aiyóre hoódde óile, keén hoiyé? Hoóde éçe bútottun uggúa manúic ai. Éçe bútottun uggúa ki ai? Manúic ai. Eén hoódde óile, manúiccúa zodi añár mamuré di feçáidde óile, department íba guccá ói faribó ná? No mate ká? No faribó. Kiyá íba ki hoiyé dé? Uggúa manúic di feçáin hoiyé dé. Manúic íba hala uá, manúic íba ranga uá, manúic íba leça uá, manúic íba boli uá, manúic íba baiththá uá, manúic íba lamba uá, honókkan dóri hoiyé ná? Cúdu ki hoiyé? Manúic dito hoiyé. Manúic íba añí uggúa di feçáilam, mamuré di feçáilam. Hóde íba ká diyós? Te añí enno hoiyóm, one manúic dito hoiyé dé. Añí di feçái diba goru né? Hoiyóm né náki no hoiyóm? Kiyá manúic hoiyé dé. Zettót maze manúic hoiyé, honó dóronor sifot boyan no goré, mutlok raikké. Etolla fottek zon manúic íbar ki asé? Ehtemal asé. Ér bútottun ze honó uggúa zaibar option tákibo, ze honó uggúa zaibar ektiyar tákibo. Allaye hoódde, "رب ارحمهما", ó amare Rob, ó Allah, "رب ارحمهما", ó Allah, añár ma baf duní zonor ekká rahám gor, éçe duniyait yó no hoó, akératot no hoó. Ei hísafe Allare keén hoiyé banaiyé? Ó Allah, tui añár ma baforé duniyait táka obostát rahám gor, akérator maze rahám gor. Allah, duniyait táka obostár maze rahám goríyore namaz foribar mouka de, ruza rakíbar mouka de, bála bála ham goríbar mouka de, telawote Kuran goríbar mouka de, gali gulucottún basai raké. Ó Allah, hayator maze borkot de, rizikor maze borkot de, bekkín aigiyé goi. Akérator maze moronor baade, ai Allah, koboror maze koboror azabottún hefazot rakíbi. Allah, sualor juab dibolla bebosta gorí dibi. Allah, fulserator bijolir moton far gorai dibi. Ín bekkín ér bútore asé, "رب ارحمهما" maze. Asé né náki nai? Asé, éçe ekkán dóijja nai. المطلق يجري على إطلاقه. Zeçé zeçé Allah añár ma bafolla somossá daçaibó, zeçé zeçé osubida óibo, éçe éçe rahám goríbi. Subhanallah hoó na bái. Keén dua cíkai diyé dehón na. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. hondilla gorí ham goríbi de? كما ربياني، كما ربياني. Ó Allah, zeén gorí tará dunizone forwaric goijjé, صغيرا, añáráre cóñço obostát eén gorí rahám goríbi. Allah, añára fecáb gorí dile duwai abar kulot loiyé, faihána gorí dile duwai abar kulot loiyé. Allah, añára hañdile hañdani ót fai dud hábaiyé. Allah, tui yó ítarare endilla rahám goríbi de, hondilla rahám, zendilla añáráre rahám goijjíl, endilla tui yó rahám gorí añár maa baforé duniyait táka obostát háyate toiba dan goríbi, moronor baade Jonnotul Firdousor ala makam dan goríbi. Iín bekkín رب ارحمهما كما ربياني صغيرا bútore asé, subhanallah. Aziyattún óite رب ارحمهما كما ربياني صغيرا hoite kúci laibo né náki ocánti laibo? Hoi faribá né incállah? Incállah, fottek nomaz, fañs ottó nomazor baade fañs bar óile hom az hom nizor maa bafor niyote duniyait táile yó morile yó zikká óibo, homor maze no, ek nomazor maze ekbar óile رب ارحمهما كما ربياني صغيرا hoibálla hon hon bái toiyar asé incállah? Allah añára bekkúnore kobul gorouk, amin hon. Ar uggwá dua dahái di, maa baf mori giyé de tará, otóba duniyait zetará asé, tarálla bóliyoré Allah arekkán jinis dahái diyé, homot nomazor maze no faillé, dine ekbar óile goríbálla hon hon bái toiyar asé incállah? Allah kobul gorouk, amin hon. Tóile íba ki? Íba óilde íba ekká kothin mikká, kothin mane eto beci kothin de no, abar saiyó. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Allah formadde, añáráre cíkai dedde, tuáñra hoiba, رب اغفر لي, ó Allah, tui añáre kóma gorí de, maf gorí de, ولوالدي, ar añár maa baf dunizonore maf gorí de, وللمؤمنين, ar zedún mumin ókkol asé, يوم يقوم الحساب, zedin hísab kitab kayem óibo, Allah, tui hísab loito saile, hísab dibar moto añárattún pawar nai. Kiyá hádis corifor maze asé, uzure buzíbo, من حوسب عذب, zattún hísab lowa zaibo, íte azabor mustahek óibo. Allar muúntun hísab dibar moto honókiyar kefasiti nai, thík né bethík? Allar muúntun hísab dibálla honókiyattún pawar nai. Allah hísab loiyó mani bazi zaibagói. Allar fokkóttun zodi añárattún háitto mone saádde óile, bela hísab jonnotot zon bade honó cúzuk nai, thík né? Ei hísabe Allaré hoi fariyum né? Añár muge muge hoón sai, رب اغفر لي، رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ya keén hoiyé de? Ya amol hoán eri zaile hoilam? Amar to tinnán. Ek nombor sodkaye jariya hoi félaiyi, dui nombor maze ولد صالح. Allar nobiye formadde, أو ولد صالح يدعو له. Otóba eén uggwá fua eri giyé de óile, eén uggwá nekkar fua eri giyé de óile, Allar nobiye formadde ze fua uwá nizor maa bafolla dua gorát táke. Musolmanor jamaat ól, gom gorí buzibálla cesta goríban. Aziya añárar hafez Moulana Usama sáheb, ziba Moulana sáb hoiyóre ailó, ulume hádis fori aiyér, yar baade Moulana Zubair sáheb hafizahullahu taala, iba yó zettót maze alem óilo, fottek zon duní zone onor hálal sine, haram sine, e duní zone zodi cúndor gorí amolor niyote elóm foijjé de óile, uggwá alem ba amol óiye de óile, nizor maa ziba duniyaittún furai giyé goi, e maar uddicce tará duní zone zodi dua gorédde óile, maar koboror maze cánti óibo né náki ocánti óibo? Fán lager hoón sai? Cánti óibo né ocánti óibo? Ó báiyain, ene ladde, fuain cáin fonnát dile hondilla laf de, fuaindóre Arobi elóm foráile hondilla laf de, yián onorá buzí faribán, hoddúrottún buzí faribán. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, hádis corifor maze asé, يقال لصاحب القرآن, Kuran wala, hafeze Kuran, Kuran mozid amol goróinnare hoó zaibo, اقرأ, tuñí forát táko, وارتق, ar uçát táko, ورتل, tortilor sáte forát táko, كما كنت ترتل في الدنيا, zeén niki duniyait táite onor ki hoó de, tortilor sáte foittá, hafeze Kuran ókkol, onor zetará tortilor sáte foittá, forát táko, En hoilé Allattún háfeze Kuran íbaye sual goríbo, "Allah, tui to forat táito hoiyós, ar uçát táito hoiyós, duniyait foijjílam de en gorí forat táito hoiyós, Allah, uçíyore hoçé zaitam?" En zettót maze hoibo, Allah pak Forwardegar Alomor Robiye juab dedde, hóde, "فإن منزلك عند آخر آية تقرؤها." Kiyólla tuáñr zaga óilde, zeddúrot zaiyóre tuáñr ayat fora céc óibo, eddúrot tuáñr héstan. Subhanallah. Ek ayat foribó, ek thala uçíbo, ek ayat foribó, ek thala uçíbo. En, en gorí gorí zeddúr foribár eddúr uçíbo. Eddúr zettót maze uçíbo, uçí baade Allaré hoibó de, "Allah, añí jonnot iánot no tákiyum, jonnot iánot no tákiyum." Allah íbaré honodin jahannamot dibo né? No mate. Háfeze Kuran íbaré honodin jahannamot dibo Allah? Dibo né? No dibo. Íbaye hoibó de, "Allah, toi añáre jonnotot diyó thík asé, añí jonnotot táitam no." Hóde kiyá? Hóde añáre ze zagit zaiyé, onor át foóñsai, rot foóñsai hábaiyóre añáre alem banaiyé, háfez banaiyé, íba jahannamot zaibo. Fottík din asóror tommaide de barandi hábailde zaginni, íba jahannamot zaibo. Zibáye át foóñsai, rot foóñsai, kurta sílai dil, thiañ foicá dil, fokot hóros dil, e baf jahannamot zaibo, e ma jahannamot zaibo, e dada jahannamot zaibo, e dadi jahannamot zaibo, e nana jahannamot zaibo, e nani jahannamot zaibo, e ustad jahannamot zaibo, e ustadni jahannamot zaibo, añí jonnotot zaitam, solbe na. Hone hoibo de? Háfeze Kuran íbaye hoibo. Arek hádisor maze iyanor juab aiccé, "من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه أدخله الله الجنة وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت لهم النار." Allar nobiye formadde, honó uggwá maincé zodi Kuranore foijjé de óile, Kuran mutabek amol goijjé de óile, Kuranore hefzo gorí raikké de óile, Allar nobiye formadde, manúic íbare bóle, "أدخله الله الجنة", íbare jonnotor maze dhúkai dibo, sáte sáte jonnotot dhúki baade Allah hoibo de, "وشفعه في عشرة من أهل بيته", tar ahale bait zetará asé, tar foribaror bútore 10 manúic, "كلهم قد وجبت لهم النار", 10 manúic jahannam wajib ói giyé de, endilla 10 maincólla cufarisor pawar dan gora zaibo. Subhanallah. Ene jonnote tani nibo de naki jahannam wajib ói giyé de endilla? Mato na? Jahannam wajib ói giyé de endilla. Zar harone fua íbaye nizor mare tani loibo, nizor bafore tani loibo. Muhaddisine keram ókkole formadde 10 zon honnún? Ek nombor or maze nizor ma, dui nombor or maze nizor baf, tin nombor or maze nizor dada, sair nombor ot nizor dadi, fañs nombor or maze nizor nani, só nombor or maze nizor nana, sát nombor or maze onor nizor óur, ancto nombor or maze nizor óur, í bazi ke hoddé. Ar bazi ke hoddé sát nombor or maze nizor ustad, ancto nombor or maze nizor ustadni, no nombor or maze nizor zagijja, 10 nombor or maze nizor zaginni. Hozon óiye? No mate, hozon óiye? 10 zon óiye. Ei hísabe aziyar uzur tara Moulana Ali Johar sáheb, Zubair na Ali Johar? Ali Johar sáheb uzur adde Moulana Usama sáheb, tara duni zonore duniyar maze maye alem banaiyóre eri gilo de, itara zodi kiyamotor maçot jonnotot zargói de óile, ma baf zodi jahannamot zargói de óile, ma bafore eri zaibo naki ma baf sóho zaibo? Bála ham óiye né háraf ham óiye? Bála ham óiye né háraf ham óiye? Endilla fuain sáindore elóm foraibólla, háfez banaibólla, alem banaibólla, hon hon bára asé, incállah. Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hon. Hoddúr laf hoi faro na? Hoddúr laf hoi faro na? Añí onoráre ekkán gótna hoi. Gótna mani yián abar, gótna mani kissá hoir buli tari basaiyum. Hozrote Musa aláihis salatu wassalam halloi hotá hoi faitto? Dhoóñr gorí mato na. Musa kiyulla? Uzur tara na hoódde dekí, onorá to zoni no hoite laiggón. Musa kiyulla? Kolimulla. Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam kiyulla? Macállah, undi goi hoiye to. Allahu Akbar. Ismail aláihis salatu wassalam kiyulla? Hábile, Zabihullah eri? Enga no, ede manúic. Ismail aláihis salatu wassalam kiyulla? Zabihullah. Ene, Isa aláihis salatu wassalam kiyulla? Ato, macállah, faijje to. Kiyulla? Ruhullah. Hé? Isa nobi? Hé, oto cúndor gorí hoitó, ekka gúrai gúrai hoódde, Isa nobi Ruhullah, hoódde, kúb cúndor hotá eri. Hé, Hozrote Musa aláihis salatu wassalam kiyulla? Kolimullah. Kolimullah mani ki? Allar loi beci hotá hoinna, Allar loi ki hoinna? Beci hotá hoinna no ki? Kolimullah, Kolimullah, Mutakallimullah noó? Mutakallimullah no hoto? Mutakallim mani hotá hoóinna de. Mutakallim mani ki? Ekkán matá de manúic hoi diya. Mutakallim mani ki? Eçé yá gosthor nele diya, makami gosthor nele de. Eçé uggwá mutakallim no hoó. Ekkán matá de manúic hoó ne? Mutakallim ar mutakallim ga hoó, hotá hoó de hone? Íbaye hotá hoó de tolla íbar nam ki nam? Mutakallim. Eçé mutakallimullah hoiye, naki kolimullah hoiye? Kolimun mani beci hotá hoóinna. Kolimun mani ki hoóinna? Beci hotá hoóinna. Musa alaihissalatu wassalame Allar loi hom hotá hoito de no, beci hotá hoito de. Keéngorí beci hotá hoito? Keén hoiye? Allaye fusár goijje de. Hoó de tuáñr átor maze asé de íba ki? Tuáñr átor maze asé de íba ki? Eén zetót hoiye, hoó de íba laçi, eén hoiyóre céc gorí no de. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. Hotá barai félaiyi. Hoó de Allah íba laçi, eén no hoó. Íba uggwá laçi, zibá loi añí fata fari, sólore hábai, zibá loi añáttu engorí engorí ódi fara fore, íba loi aró beci ham asé. Lamba gorí hoilé de. Mutakallimullah na naki kolimullah? Dekón né ki obosta, kolimullah, mutakallimullah buzái di, keén keén goijjé de hín. Hotá beci hoito, hotá ki goitto? Beci hoito. E Musa alaihissalatu wassalam ek din na rastar hañsabe áñçi zargói. Ek din na kiba áñçi zargói bóle? Rastar hañsabe áñçi zargói, Allar loi hotá hoito zadde. Eçé bóle hoborstanor hañsattún áñçi zadde somot maze hotát gorí ere dekédde kobor uggwár maze dau dau agun zoler. Nauzubillah. Hoó huzur, Musa alaihissalame koboror maze agun zolone no zole? Deito, deito. Deito, nobi ókkol koboror hóbor rakito. Dolil, dolil lon. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, Hozrot Ibne Masud rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayot, مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hozrot Ibne Masud rodiyallahu taala, Abdullah Ibne Masud rodiyallahu taala anhur torfóttu rowayot, tañí formadde ekbar huzur pak sallallahu alaihi wasallam duwá koboror facóttu zargói. مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين إنهما ليعذبان. Allar nobiye hoódde, e dunú koboror maze hoódde azab gorá zar. Ki gorá zar? Nobiye hoódde, e dunú koboror maze ki gorá zar? Azab gorá zar. Ettún maze Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu fusár gorédde, hoódde ere bútottún hon koborot kiyólla azab gorá zar? En hoiyádde Allar nobiye hoódde, أما أحدهما فكان لا يستتر من البول. Ere bútottún ekzon hoódde fecáfottún no basito, fecáf gorí faní hóros no goittó, fecáf gorí dhéle no zoittó, etólla azab ór. وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. Ar ekzon hoódde beci beci cugulhúri goittó, sutiyai goittó, ekzonor hotá ekzone lagai dito, etólla bóli azab ór. En hoiyére uggúa házur dhaggúa loiyé, házur dhaggúa loiyére uggúa uggúa koboror maze ekkán ekkán ki gorí diyé, garí diyé, yíanttún házur dhaggúa dónnan sabit óiye diya. Dekón na obosta, hádis íbattún. Tóile ei hísabe nobiye koboror hóbor rakíto né naki no rakíto? Añí ki buzáito saidde, fuain fonná dile laf ki yían buzáito saidde. Fuain fonná foraile laf ki de yían buzáito saidde. Ettún maze Musa aláihis salatu wassalam rasta bái añçi zadde, dehédde bóle uggúa koboror maze ki ór? Beci azab ór. Uggúa koborbaci, koboror maze dau dau agunor maze zoler. Ettún maze Musa aláihis salatu wassalam Allar loiyóre hotá hoiyóre aibade, arek dinna bóle kobor íbar dhakottún zettót maze soli zar, etukkúnor maze bóle koboror maze dekédde ar azab nor, cántir maze asé koborwala. Cántir maze zettót maze deiló, Allattún fusár gorílo, Malik, koboror maze, folana koboror maze yar agottún dekkílam de beci azabor obostar maze, koborwala beci azabor maze accíl. Allah, aziya aiyédde somot maze koboror maze honó azab nai. En zettót maze hoiló, Allah, yar age koboror azabor maze dekkílam, aziya kiyólla azab bondo ói giyé goi, aziya kiyólla eto cúndor gorí córnor siyaror maze boi táikke de dekílam. En hoiyádde Allah pak Porwardegare alom Musa aláihis salatu wassalamore hoódde, Musa, kene de hoi faro né gótna? Hoódde ítarar góror maze manúic íba mara zadde somot maze, ítarar maze uggúa masum bacca accíl, gura fua accíl. Fua íba goto háliya 7 bosór fúraiyé, nizor maye Tourait foribálla bóliyoré ustadoré gosái dito nilo. Gosái diyoré ai baade ustade muúntu loi baade etukkún cúndor gorí uzu banaiyóre, ó Tourait zibá asé íba muúntu loiyóre, foóila cúruttún Bismillahir Rohmanir Rohim. Hoón na, Bismillahir Rohmanir Rohim. Eén zettót hoóiye, Allah hoódde, aññí toó bordac gorí fari dé malik noó. Keén? Uggúa masum bacca, zibáye aijjó guná nosíne, zibáttun honó dóronor gunár bac nái, honó dóronor logzicát nái, é bacca íbaye hoódde, Bismillahi, ó Allar nam loiyóre cúru gorír, Ar-Rohman, zibá bicí rahám goróinna, Ar-Rohim, zibá boro meherban, íbar nam loiyóre cúru gorír. Eggúa masum baccaye añáre rahám goróinna hoóibo, rahám goróinna noó, bicí rahám goróinna hoóibo, añáre bicí meherbani goróinna hoóibo. Aññí Allah é masum baccar baforé koboror maidé azabot raitám honódin nofaré. Ekbar bismillah foijjé dé, é bismillar borkote aññí Allah rahámot jucór maidé aníyoré, aññí Allaye fua íbar bafor koboror azab sompurno maf gorí di, córnor siyarot boá gorai dilam. Subhánallah. Toi duwa, córnor ful. Hé, ki hoóde, gulaf fulor moto boi táikke dé. Moulana Usama sáheb, Moulana Ali Johar sáheb, hafizahumallahu taala wa raahuma, tará dunízon zodi eklasor sáte elóm tolob goijjé dé óile, Allaré razi goríbar niyote elóm tolob goijjé dé óile, tará fottek din dinor maze hompokké ek fara Kuran, hompokké las nofaillé adá fara Kuran telawot gorédde, zikir askar gorédde, iín bekkínor fokkottún zodi maar koboror maze foóñsedde óile, añáttun acá ladde, itará dunízonor maa zibá koborot asé, Moulana sáheb, dunízonor maar koboror maze acá gorí azab notáibo. Allah córnor siyarot boá gorai raikké, aññí acá gorí Allah kobul gorouk, amin hoón. Te ei hísafe koborot cánti faite mone hoilé dui nombor jinis ki rakí za foribó hoilam? Dhoóñr gorí mato. Nekkar, saiyó fua hoibá saiyó, fua eçé 420 hodún asé né náki nái? Hodún asé de 420, 420 mane ki? 420. Saircó hoto? 420, birbizza mikká. Éilla óile nosolibó. Nekkar fua Allar nobi koit lagaiyé, "Aw waladin salihin." Nekkar fua ówa foribó. Abar cúdu nekkar óile no, zibáye ki goré? "Yad'u lahu." Zibáye ó maiyatolla dua goré. Íba maa óilok, íba baf óilok, bái óilok, sasa óilok, zeça óilok, zibá mori giyé goi, íballa bóli dua goré dé. Endilla uggúa fua zodi duniyair maze rakí zai faijjé dé óile, Allar nobiye formadde mori baade yó lafot táibo, subhánallah. Ei hísafe añárar Moulana Usama sáheb ar Moulana Ali Johar sáheb, tará duizonor maa zibá asé, baf zibá asé, ekka ekka salaki goijjé né náki beci salaki goijjé? Dhoóñr gorí mato. Ekka ekka salaki né náki beci salaki? Arekzon asé? Subhánallah, hoón na bái. Iín ekka ekka laf óiye né náki beci laf óiye? Bout beci laf óiye. Endilla hodún hodún hoó, edún fuain fonnát di félailé soillum keéngorí? Fool óiyodde. Fool óiyodde, fuain fonnát di, duniya yián keén goittá? Tuáñr hondilla háibo sinta goródde né, sinta gorá noforibó. Uggúa ayat monot rakíban. Allah formadde, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha." Yiánor maáni óilde, duniyair maze zamin par ghaseet kar chalne wale jitne janwar hai, sab ki rizik ka zimmadari Allah Taala par hai. Subhánallah. Zedún zominor maze buke se surai soloinna januar asé, bekkúnor rizik doinna hon? Allah. Toi tuñí fonnát dile soli no faijjum buli hoi sinta goilla diba, háitte né faitte? No mate ká, háitte né faitte? No façe né? Etolla Moulana Usama sáheb, Moulana Ali Johar sáheb, tará dunízon aróggua asé hoódde, ítarar maa bafe ki no goré, sinta no goré, di félaiyum Allar rastar maze, mosjidor maze mone hoilé 3000 thiañ dóre fok goi, mosjidor maze mone hoilé 4000 thiañ dóre fok goi, 3000 thiañ, 30,000 thiañr borkot, subhánallah. Sinta goijjó né iín? Eçé hodún bóle sóori gorédde, dinna zanottú fusár gorí sailam de huzur, ki, sóori bóle, onor salary fade bóle 60,000 thiañ, hozar thiañ. Há, sil horí de jito, hoódde sil horí de rane horíbo. Kiyá? Hoódde 60,000 thiañ, ene hoódde, mac firi aite 10,000 thiañ hozzo táke. Hozar thiañ hozzo táke bóle? 10,000 thiañ hozzo táke. Mouloi ókkol zibáye 3000 thiañ beton far, íbaye solode saiyó na, thulki mari mari solibo. Thík né bethík? Thulki mari mari, hottoráni istiri maze dar goijja goijja goijje. Yar baade onor íbar hánar mikká sailé bout uore. Hos hontú, Allah de deri. Hone de de? Allah de de. Tablet bebsa gorí dibe, dol ói no fare goijje, kural mal loi dibe iye. Engori soros hontú, ín Allah de deri, 3000 tiyar borkot, 1000 tiyar borkot. Ín kiyór borkot hoi faro na? Tiya tulte zaile kurak gura fore de ínor borkot. Tiya tulte zaile fára tiya de dua, ínor borkot. Mon cóñço, mon nan cóñço zagói. Allah 3000 tiya beton diyóre fonná forai de. E 3000 tiya beton or maze abar fára gan lowa fore, abar kurak gura fore, abar beçi aindor, ki hoó de, cuñçi baijjani fúna fore. Edin gorí ken Allah tui añáre solot de. En hoiyóre mon cóñço gorí dua, banga dilor dua Allah kobul gorí kural mas dhoóñr go haba. Subhanallah. Dehó né ki obosta? Tóile dui nombor or maze, kobor or maze ki zaibolla? Sóab zaibolla bóliyóre, dui nombor or maze fonta ki hoilam, torika ki hoilam? Nekkar fua eri zon. Ki fua eri zon? Nekkar fua eri zon. Ei hísabe nekkar fua eri zaile laf óibo né guná óibo? Namate ká guná óibo né laf óibo? Beci laf óibo, beci laf óibo hoidde. E hotálla Allah pak Porwardegar alome añára fottek zonore nizor fuain cáin zin asé ínore aleme hókkani robbani banai, háfeze hókkani robbani banaiyóre duniyaittún mori zaileyó sóafor baki boni fari dendilla fuain cáindore alem háfez banai faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoi amin. Hoán hoilam? Ya hoán giya? Duiyan? Ere hon goi duiyan hoiya? Mane duiyan giyó hoito saádde malla. Mane hoiyum hoiyé de hoán? Tinnan iyan hoito saiyé de, uán marodde. Mane hoi félai de diyanan hoito saádde wa. Oi asole ene ki thík asé? Tar karone thík asé beta, dhonnobad. Hé, ken? Hoiyum hoiyé de hoán? Hoi félai hoán? Diyan. Ek nombor ki hoiyé hoán sai? Sodkaye jariya. Dui nombor ki hoilam? Nekkar fua eri zon. Ki don? Nekkar fua eri zon. Allar nobiye formadde, hode sodka illa min sadaqatin jariya aw waladin salihin yad'u la. Yar baade Allar nobiye formadde, hode tin nombor or maze tuñí arekkán ham goríba. Ki ham goríba? Aw ilmin yuntafa'u bihi. Hode en ekkán elóm rakí zaiba, ze elómottún faida hasol gorá za. Subhanallah. Ken elóm? Ken elóm eri zaiba de? Tuñí mori giyó, mori giyó de asá, fonná ekkán ki goijjó? Kengori forai elóm rakí giyó mani, fuaindore fonná foraiyó, fonná foijjé de íbaye ar zonoré forar, íbaye ar zonoré forar. Tuñí dila de elóm yián loiyóre silsila jari ói giyé goi. Zaite, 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 kiyamot foijjonto zat asé. Tuñí cíkaiyó de elóm yiánor maiddome, kintu sóab tuñí kobor foijjonto foóñsat táibo. Subhanallah, hono bái. Keno? Ene sóab ko foóñsat táke, hotá hotá asé. Addallu alal khairi kafa'ilihi. Bála hamor mikká rahnamai goróinna zibá asé, íbaye bála ham goróinna gorí ze sóab, íbaye dahái diye sóab. Subhanallah. Íbaye alem banaiyé, fonná foraiyé, íbaye fonná fori ze sóab, íbaye foraiyé sóab. Subhanallah. Ei hísabe elóm baki rakíto bóli hoódde óile, tuñí ze elóm foijjó, elóm yiánoré zodi tuñí Allaré razi goríbar niyote foijjó de óile, Allar nobiye formadde, "Man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullahi la yata'allamahu illa liyusiba bihi aradan minad dunya lam yajid arafal jannati yawmal qiyamati, ya'ni rihaha." Allar nobiye formadde, en ekkán elóm, ze elóm loi Allar kurbot hásil gorá zaito, Allar rozamondi hásil gorá zaito, endilla elómoré Allaré razi goríbar niyote no foriyóre, abar manúic ókkolóre daháibar niyote foijjé de óile, duniyai hamabar niyote foijjé de óile, Allar nobiye formadde, moronor baade manúic íbaye jonnotor kúcbu uddá no faibo hoódde, golar maze ekkán onor kiyór lagam dibo, agunor lagam dibo. Ei hísabe onor oin fuwai fare de, dóri no fare, oin fuwai fare de, dóri no fare, ene uggwá hotá no hoó, añárar bácar maze, ene elóm rakí fariba de, elóm fori fariba de, niyot haré razi goríbar niyot? Allaré razi goríbar niyot. Ei endilla ekkán elóm zodi duniyair maze eri rakí, eri zai faijjé de óile, Allar nobiye formadde, elóm ín loi zikká zikká faida hásil goríbo, ikká ikkáttun za sóab fa zaibo, tuáñlla uggwá borat zat táibo. Subhanallah, hono bái. Te éçe bútottun zagir fuain rakíle yó laf asé né náki nái? No mate ká? Laf asé né náki nái? Zagir fuain rakíle hondilla laf? Añí onoráre areggwá hádis hoi, céc gorí di félair. Areggwá hádis ki? Hóde zagir fuain rakíle laf ki soóna? Duniyair maze zetarare zagir fuain raikkíla, ítara zodi eklasor sáte fonná foijjé de óile, moronor baade kiyamotor maçor maze ítarare hátar bandí tiya gorai diya zaibo. Hátar bandí Uún jonnot fati, jonnoti fati. Uún hátar maze tíya gorí eri zaibo. Jahannami ókkolor uwa muúntu añçe eñçe loi zaibo. Subhanallah hon. Uitará ki gorí tíya táikke? Eçé madrasar maze meheman aile hodún fuain no tíya, engorí tíya goráibo to, manúic jahannami gun muúntun háte thénge beri diyóre loi zaibo. Etún ammai de, ó zagir fua raikké de, uwa in sóiyi hádis asé, tolla hoóidde. Óne zagir fua raikkíle, íba muúntu foribó. Etún ammai zagir zai hoóibo, ó fut, toré to añí no hái, añára no hái hábai ailam. Masór hánda dhoóñr gán toré hábai ailam de. Añára hái failleyó no failleyó, hái no failleyó, hái faijjé fán gorí táki toré hábai ailam de. Aziya tui jonnotot zorgói añár gín hái, añáttu jahannamot zagói foredde. Añáre ekká basaile faron na, sasá na. Sáte sáte zagir fuaye ki goríbo? Fotibad goríbo, Allah, añár zagir zare jonnotot loi zainna hoilé añí jonnotot zaitam no. En hoibar sáte sáte, óine ki toré forna forailde, óine ki toré hána hábailde, óine ki toré nastar thiañ dilde, thík asé, tor zagir zare jonnotor faisala goillám. Subhanallah, hon bái. Ei hísafe fuaindóre zagir rakíle laf ne náki gunári? Laf ne náki gunári? Sigaret há de, uggúa gulli sus hoódde, yar bade femor gul bóle, ki gul? Femor gul, red ruby, ki ruby? Red ruby. Yar bade asé de onor ki hoó de? Kren adda. Yar bade asé de suenga. Yar bade biri. Aki, laki. Laki bóle ar uggúa. Ín fúni de añí ekkán ekkán yad gorí di. Hotá buijjó né? Hoibálla maincór uwá. Gulli sus, uggúa 50 thiañ né 20 thiañ, red ruby. Femor gul uggúa 20 thiañ hodún bese bóle. Te eto thiañ ún no hái, eddin uggúa red ruby no hái, uggúa femor gul no hái, uggúa gulli sus no hái, thiañ ún zaiyóre Belalor madrasát zai, otóba ikká ate fañs uggúa gorib mikká fuar átot diyó na. 20 thiañ, 20 lokkó kuthi thiañ tuáñre faida dibo, subhanallah. Faribá né incállah? Alem ulamare kodor goríba né incállah? Era ekela ulta aijjó niki? Honikar guccá óibolla hoóidde no, hodún en goródde tálla hoóidde. Keén? Alem ulamar dam hoddúr asé hoi faro na? Allar nobiye formadde, "كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا فلا تكن خامسا فتهلك." Allar nobiye formadde, noóile tuñí alem bono, noóile mutaallim bono, mutaallim mani cíkoinna, noóile tuñí cíkkok bono, ticar bono, noóile tuñí student bono, cíkoinna bono, ar noóile tará hoódde ínare کان لگا کر دھیان کے ساتھ عمل کی نیت سے سننے والا بنو. Ítara hoódde ínare han lagai di, diyanor sáte, amolor niyote fúnoinna bono. Yían no faille taráre muhábbot goróinna bono. Yían no faródde óile, فلا تكن خامسا, fañs nomborot no zaiba. فتهلك, corto mahzuf. إذا كان الأمر كذلك, zodi endilla ói táikke de óile, فتهلك, hálak ói zaiba. Nauzubillah. Ei hísafe alem ulamare ekka kodor gorá foribó náki beci kodor gorá foribó? Bout beci kodor gorá foribó. Ar ek hádisor maze asé, Allar nobiye formadde, "الدنيا ملعونة وملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما أو متعلما." Ibáttun alem ulamar ahamiyot buzá za. Allar nobiye formadde, somosto duniya, duniyar bútore za asé, bekkúnore lanot gorá giyé, kintu Allar zikirore lanot gorá no zai. Yar baade onor, Allar zikiror loi somporko rakóinna, Allar loi somporko rakóinna, tareyó lanot gorá no zai, ar alemoreyó lanot gorá no zai, talib elom ókkolore lanot gorá no zai. Subhanallah. Ei hísafe alem ulamar kodor ekka asé náki beci asé? Tóile aziya alem boni aiccé hoódde yián kúcir hotá na ocántir hotá? Kúcir hotá na ocántir hotá? Aziya añár Usama bái ki ói aiccé de, alem ói aiccé de, hon hon bái kúci óiye, át tulo sai, añáttu beci kúci lager. Allah añár báiyoré sóhi torikaye dinor ham gorí faribálla, dini dawotor maze cómoi hárai faribálla kobul gorí louk, boro gorí hoi amin. Alhamdulillah, añárar báiyain saité bóli aziya raite rait bór kabar loiyóre gorí faittám náki no faittám? Ín goitté bóli yó kúci ói zaito, íba uggúa kúci ya, no faittó ba. Kúci gorón jayes asé né? Jayes asé. Hoótte endilla thunur thunur goré de íba jayes nái. Aññí yián ekkána gorí hoi. Códe ekkána gorí uiththé hotá hoi félai. Eçé bout háfes ódiya raite rait bór abazi ki ki hodin gaá de. Cúruttu aiyóre kúb cúndor gorí aibó. شروع کلام میں کہتا ہوں میں بسم اللہ، پھر زباں سے نکلتا ہوں لا موجود الا اللہ۔ Kúb cúndor. اے صد ہزار شکر تیرا، اے میرے پروردگار، لطف تیرا بے کنارہ، فضل تیرا بے شمار۔ من نہ گنجم در زمین و آسماں، لیکن گنجم در قلوب مومناں۔ Kúb cúndor. Ar uggúa añí mottor cér foribó, hoilé hári felaibó. سرور مدینہ ہے حبیب خدا تو، ہے رسول خدا تو، اللہ کیسے جاؤں مدینہ، بہت کٹھن زمانہ، کیسے جاؤں مدینہ، حکم ظالمانہ، سرور مدینہ ہے حبیب خدا تو، ہے رسول خدا تو۔ Cúndor. Yá thunnu thunnu cúru no aijjó. Ar hottún bade cúru óibo. E mahfelot manúic aiccé goni sailé 14. Mukabel báiyore banai dilam fun hára boiddo. Ín cúru óiye, yá thunnu thunnu cúru óiye. Cúndor cúndor gar ene ecki ókkol, onor nobir tarana ókkol gar. Gar de asé ibá baijjar, ham óibo né? Namate ka somaze din soledde tolla hoóidde. Gar de asé ki baijjar? Thal baijjar. Dud gom né hóraf? Sairé yó, dud bála né hóraf? Bála né hóraf? Hóraf. Eçé tuku hóraf koi mole. Dud bála né hóraf? Bála. Bála de bála, hondilla bála? Beci bála. Kengori beci bála? Hóde faní háile tiraic more de búk no more. Bát háile búk more de tiraic no more. Dud háile búk o more, tiraic o more. Subhanallah hon. Endilla dud ín zodi honókiya onor uggúa lettinor foñsal uçar loile háiba né honókiya? Dhoóñr gorí mató. Noká hár, dud bála né hóraf? Bála, bála ín noká hár? Lettinor kiyólla felaiyé? Luçalla felaiyé. Ó, cér foronnan bála, nobir ki hoó de, sirot foronnan bála, thík asé, Allar tarif goronnan bála, thík asé. Tobe hotá óilde, thunnur thunnur baijjonor harone foñsal uçar maze dud loile zen niki há no zai, nobir sirot o thunnur thunnuror lowa zadde óile há no zai, thík né? Jaiz nai. Jaiz nai, huzur tara buzérin. Jaiz nai. Kiyá? Tal baijjonnan háram. Tal baijjonnan ki? Háram. Ehón tolla buli, saitó buli, ín gorí faittó né naki no faittó? Sairgwá fañsgwá joma gorí félai faittó né naki no faittó? No goré. No ka goré? Yiánor maze faida asé de. Yiánor maze sowab asé de. Onoráre hokkán hotá hoilam de. Tinnán amol gorí zaibálla toiyar asón de, incállah? Ek nombor or maze sodkaye jariya gorí zaibálla toiyar asón de, incállah? Fura mosjid bañdí no faille duiyán ekkán it óile diban to, incállah? Hóde añára duiyán ekkán no, 10cán diyum it. Hondilla aníbi, rastattú tuli aníbi de, docá gúraiyé de tor, fiça háibolla. Rastattú tuli anodde, eçé hodún fotuwa di feler bóle, rastar gín jaiz óibo hoi. Aziya hoidde baziya, kiyór maze, Thénghalir maze, membor hoó de né, membor ekkán banaiyé, membor yían bóle imam sáfe no lor, agor gánot goijjóm de. Etodin baade hotá neeladde, komitiye hoódde agor gán goródde asá, etodin baade ekkán membor zurai faijjí de, yíanot no boiyódde asá, kintu agor gán hoóde, fotóttu it sur gorí aní banaiyé de. Membor kili banaiyé de bóle? Ekkán matá de manúic hoidde. Fotóttu ki aní? It aníyore membor banaiyé de. Ham óibo na? Dekón né ki obosta? Etodin 8 bosór baade hoilé de hotá yían. Iín hoçé de ki gorí giyé dekón né? Membor gán banaiyé de ittún sur gorí aní. Ó Allah, manúic kendilla ói giyé ói. Allah añárar báiyain bekkúnore sóhi buz dan gorouk, boro gorí hoiyé amin. Ei hísafe sodkaye jariya gorí faribá né incállah? Gorí faribá né incállah? Hámaha goríbolla fura mosjid bañdá foribó náki honó tukura bañdíle ham óibo? Yar baade nekkar fuain, fuaindóre naththé cát diyóre, fuaindóre honó jins tin findaiyóre, añár fua itará duinzon deikké, añí misá hotá hoilé. Aziya waz uán Arkanot gilam hoilam de, yían ammá de hainte hainte nilam. Te eçé jubba tubba gat diyóre, añár fua to jubba no na? Fen findi yá de jubba, ite jubba íba no dile goijja de. Jubba gat de, añí hoidde alhamdulillah. Yále tui jubballa foran di fele diba, dhoóñr óile ki tuaibó? Jubba tuaibó, rambas gonzi, gifini gonzi, cóe ro wa longi, yuji longi no tuaibó, ki tuaibó? Fen jubba tuaibó de. Cúruttu lóti ubbá zibáyore banaibó, foribár ziyán dibó, yían óibo, Allah kobul gorouk. Amin hon. Ze ziyán cúruttu lóti gore, ite yían loi more, yían loi dóre de. Mane náki noó? Añára Cáf Bazaror, onora hon farar hon óibo? Tom Bazaror? Hozon Tom Bazaror deri, ikká mazar hári ezzon nái? Hé, añára Cáf Bazaror maze uggwá burgua cáf accíl. Íbattú maik accíl de ikká, Boli Bazarottu, or mikká ar hon ikká ttu maik no accíl. Zedún maik bebohár goittó, burgua cáf gun bebohár goittó. Ói na náki noó? Te ítar maze fua uggwá accíl de burgua cáf maincé kessú kessú sañfuru yó dhakito. Ki furu? Sañfuru dhakito. Toi burgua cáf maik ainné din dekíyore uá, añí maik banaitam, ki banaitam? Maik banaitam, keén goittám? Alauddinor serak monot asé né? Thoinor serak, thoinor serakor fundattún giyagán leférai, meçagán leféraile, meçigín félai di félai mottor, oçattú súrai dile mottor ibá ki ói zagói? Maikor dhík ki ói zagói? Eçattú meçi hodúllu inut banaitam, inut banaiyóre cúndor gorí uore tuli ditam, kelar cótte girá mari mari lamaitam, tolottú micín banaitam de meçi loi, betari loi micín banaitam, ham ekkán engori hákka gorí felak banaitam, engori diyóre ó zala soñgora dite duwa, lendaiya, fetthaiya, cínnagu, eçe boi boiyóre, dini din bor ho, ho, ho gorat táitam. Kene waz, kene kiya, yián gaitam, uán za yeri. Molana Zokoriya sáb rahmatullahi alai, Molana Muhammad Shofi sáb, hafizahullahu taala, tará duní zonor baf muazzin accíl. Íbaye hoitó, ite hóde ya, dhoóñr óile maik loi kélaibo ya. Itará Allah, itará Allah maik Allah kobul goríbo fán lager. Ite maik maik gorí gorí táke de, iín gorí gorí táke de, bata horó. Eén, zettót hoóiye, añáttu mammaye yían, giya goijjé. Yá zettót maze waz gorí mammaye hotá yían monot gorí di, tui gura táite, lenda funda, eén eén gottí, tor dadaye eén hoil, azi eén loi. Thík na? Gura táite ziyán goré, yían uore uçíyore, dhoóñr óiye háyate tákile yían goittó saá. Yálóti jubba gat diya diba, yálóti kurta gat diya diba, dhoóñr óiyore kurta sára, onor ki hóde jubba sára tuáñr fuaye fintó nosaibó. Eén eén goitté goitté honóddin dekíba de tuáñr fua háfez óiye, honóddin dekíba de tuáñr fua endilla alem óiyore, tuáñr muntun háziri Allah kobul gorouk, amin hoó. Faribá né incállah? Faribá né incállah? Añí beci lamba cuça hotá no hoi, onoráre uggúa hádis buzáiyi de. Añí zeddúrottu faijjí de, alhamdulillah, rait beci zargói 11ta baijjé, añár waz 1 gónta 10 minit óiye de eriya. Zeddúr hoói, añí honó bekar tekar hotá no hoi, onorá amol gorí faribá de endilla kessú hotá hoói. Tinnán amol, ek nombor sodkaye jariya goríyum, dui nombor maze nekkar fuain eri zaibálla cesta goijjum, tin nombor maze elóm, ze ziyán zani yían ar ekzonoré zanai dibálla cesta goijjum, thík asé? Asé né náki nái? بلغوا عني ولو آية, tobligor zadde nize cíkero, ar ekzonoré cíkaro. Nize cíkero, ar ekzonoré cíkaro. Tuñí zeddúr zainno, eddúr elóm ar ekzonoré cíkaiyó. Yar baade zodi mara zadde óile, tuñí mara zadde óile, íte amol goríyore ze sóab faibo, tuáñr eçe uggúa borat foóñsat táibo. Subhánallah, hoó na bái. Ei hísabe tinnán amol gorí faijjum né incállah? Dhoóñr gorí maton gorí faijjum né incállah? Allah pak forwardegar alome añára fottek zonoré e tinnán amol maríddato hoóñri dóriyore fottek zone faida hásil gorí faribálla toufik enayat formok, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.